Jai Biswakarma, nangphan nangkecham lo he. Neta korjang keme keme thap long asonte he. Ah, komarli nangtum ke burma churek ta polythene chevan krai do. Long pen aje long pen da pran ti ko pichar lasi polythene chevan lok lo. Eh, keme keme api te churi dun de cheno. Kali pute moning Biswakarma ke ning nangchamche. Cholo ke pathe-o-e komarli burma ta massage jo. Apujai kuri le pathe-o-e ta burma kedang ke pado-o tame buka phu. Massage ke chodor de ko nangtum tang cho mani tumon tang lo dun ma. Hmm? Pia lake. Opo tangdik nang meke jangre ke suling ri ke ho. Hala saya si ponre nang kanang polong gari cham nang aja. Biswakarma puja ke palon aphan gari cham nang ke ho bang nangpo ke tame lo le ma. Ha, itum hem ta Biswakarma palon si chima pa. Palon nang kitang ho, lasi ta nang ta saya si cham nono, lapen hala nang polong gari cham chera pon thada. Ante neli pu mo pen ma pai kedam ke? Mo pen ai hoi lo, ha langroi si kecham dam nang kadun oi da. Oi, to pai dunpo. Yes, ne them ta Biswakarma palon dun bun ma chedam po. Nangponi bangso apirthe ke damlote vangve tangtang ke. Ladak so pirthe kanghon ave te, pirthe vang kangale ave. Damlote vangve tangtang ke. Kecham tanglo kopo nang ke ho. Ba, kopo non lang ma nang ke. Oi, tika ni me jam lo lo kethi ang po. Ta, ta, hala nang ta sagia te cham lam oi po. Itum ta Biswakarma palon tu dang ha. Oi, tapo cham lapu. Jai Biswakarma, nangphan nangkecham lo he. Neta korjang keme keme thap long asonte he. Kangroi jur patar ri ko de, akala kak lapu. Oi, tapo ingroi jai jai po ante. Oh, ingroi jai jai tu ko, lapen la nang tager tangan lo pute hala gari chan tha ne tractor an lang de. Tractor cham lam ko, ba, ni bani cham hur rang de. Oi, tapo ena me da, cham hur hur rang ka. Pini thuke ne sage ta cham lepo, pelang ne pikpo okorjang ani nangpadok. Edi ti laso sage aphan he. Kayar ni kayar dap tani thap nang di, pilang korjang ta. Kopisi tani penang le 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 le, cham tang ele jo. Komi cham tang lapo ko. Cham tang ele kopo nangphan kangong sini ivang lap liyo arni isu sape. Sa biki bidin chipu tik tik telo ko nang pain bani bani kiri. Ha, padu ke, ne long pen aje along chithap thot lo ko. Lasi vang jera lo. Kosonlo kapo, Biswakarma palon nang ke ha, pathit ta nangji bai ta ha. Ilon chit an bi nang ko. Damang kapo cham tang ele ka, itum ke saman kinaming ta do pilang ha. Jai Biswakarma, neke bang bang ason gari motor ke cham longle lo pu la chainong masi cham rong bo de ho Biswakarma. Nang reng long nang hi nang phe pu nang cham lapu chainong de palang mepik nai atum ta ho. Anke nangphan nang cham tang del te mera lek nang pe-i po chainong nangphan ta. Mepik chima ple nang ta. Ke nang ta api churi dun noi ne la nang panglu lap lo ke. Keme keme api te churi dun tu de chainong. Kali pute moning Biswakarma ke ning nang chamche. Choklo chainong lang mepik lo cham un nangne lo. Choklo anke chainong da nang ta api churi amoi ne ta osomar atum aphan pun mana pitang nang homo osomar atum but mana churek pute pimo edat po. Keme api le churi tu de chainong. Kali pute hem nang rap longle. 1 hour later. Tapi prosad chunai ke tanglo ma mo osomar atum churek vanglo pulote. Nangtum prosad kevan komong chelem ke osomar atum vanglo pulote chetang dedet pulote itum ke terak ni me pu bo sarbura. Do, ana choklo sarpi. Adam so pikpik ma sarpi aput mata. Non ke ili nong ta phokep longle sarpi, pharo isi varlet lo. La bo pote ma sarbura ningkan vangsi hormu dam ta ke barle. Pining ke pathi unang lo sarpi moning pathi pina. Oi, tongdi, but mana churek lo ko, netum ke ho, nang hem ke paron na palon le ma. Palon di ko sarthe, but ma dolo netum hem ta, nang hong oi, tovar lo. Lake sarpi, but ma nang churek tu nang lo. Lam le temelo sarpi rondong pui na. Da, rondong na arlam prosad ke chodak telo puri than lo rong na. Ah, komarli nangtum ke but ma churek ta, polythene chevan krai do. Long pen aje long pen da, pran ti ko pichar lasi polythene chevan lok lo. Ma, mon hai nang ta but ma nang churek tu ma. Tini but ma nang churek tu. Ah, mon hai ke polythene kevan athe pik bo. Ne pai ke pu ke thele po noi thua, so ke pleng da pran ti ti ta hula sa ke the si nang lo ton ta no so ne pai ke. To, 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 melo. Nge pathi-o-e komarli but ma ta massage jo. Apujai kuri le pathi-o-e ta but ma kedang ke pado-o tame buka phu. Massage ke chodor de ko nangtum tang cho mani tum tang lo dun ma. Chinam chinam ko pisar but ma ta massage bo. Mati hem bilang ma ko pisar lam le ke ko bul ma ko cho. Hem ta bilo kun tum lam le lo. Lasi nangtum pon jimba bang ma lam le lo but ma ke. Nope. Ko pulo komarli pon de nang bu massage ta saba ke long pu. Harong berong le papleng pon nang, harong berong ke do ji buko, dang ni pisar hem ni massage. seta. Ponde nang, ponde nang, mask seta choklo. Mask seta ponde poka pisa. To, to, ponoi to, sapi hala, alo tu ponoi mask sap sap poka poka. Ho, ho, polythene nang kedeng dunoi ho, osomar atum. Kalau sarpi nang kerong beli tang ke putih ne ron phu. Cholo sabura ne ron phu. Ne ka polythene ke kan ke, ne phana bong ke nani. Pahuman, pahuman pu munhai, prosad ta masa ave le jo. Prosad longle lo ma ho. Ah, lo sir. Oi tongdik, nang ke prosad nangchorek dunde ma ko ho. Eh, nangpachorek dun nang, nangpachorek dun nang. Nangkapu nangchorek dun nang dai, ti hem but ma ne kobang, epo ne kobang, hem but ma itum ta van dai. Polythene ave ti konta. Ne jihep nang polythene ek ta drang hu, matha nang alo. Ah, chorek dun nang hu. Dapu nang kachorek dun nang da, bang hem but ma van de. Oi, topai vanpo. Isi pu ta bang hem but ma van pu ti sabura. Itum keron aprosar ale ke chelong nangkok lang sarpi atum ta.